Sumywe Görlitz we Zgorzelcu. Miasto od roku 1945 jest potajlowane na rzece Nysie. Je pod polskim rozkierunkiem we dolnośląskim województwie i we Republice Federalnej Niemiec we Landzie Sachsen. I przed chwilą wyszliśmy ze Muzeum Śląskiego. Są my już tu drugi raz, no ale pierwszy raz bez zima, a też pierwszy raz w tym muzeum. Trochę takiej propagandy, my powiedzieli, jest, trochę felerów gadają jakieś gwarze polskie i coś takiego, jakieś, nie wiedzą jak to zamianować, no ale za to gadają o polskich powstaniach, nie o śląskich powstaniach. Może by tu my mogli rozprawiać na ten temat. Jedni gadają, co to jest Śląsk. To nie ma historyczny Śląsk. A czemu tak gadają? Zaraz wam to wytuplikuję. Ale tutaj mamy więcej tych tropów śląskości niż w niejednym śląskim mieście. Co chwila mamy coś śląskiego, i to śląskie muzeum. A historycznie są to Łużyce. Czemu Śląsk? Po roku 1815, po kongresie wiedeńskim, Prusy przejęły tajla Łużyc, i z kuli tego ta część Görlitz dokuplowali do prowincji Schlesien. I administracyjnie była to Śląsko-prowincyjo od 1815. A co wcześniej? Wcześniej elektorat Saksonije. Jeszcze Królestwo Saksonije, ale to nie skorzy. Elektorat Saksonie, ale tak nie było pierwej. Dopiero tak się stało podczas 30-letniej wojny, XVII stolecie. A przodzi to była marchia Górnych Łużyc, co przynależała do korony świętego Wacława, korony czeskiej. Tak jak Śląsk, tak jak Morawy, tak jak Czechy, tak Łużyce tworzyły zusammen czesko korona.